Hola, buenas, una semana más. Esta semana os voy a enseñar a hacer ranas saltarinas con papel. Como podéis ver aquí, mira, he hecho un par para que las veáis. Y saltan. A ver. Ahí está. Bueno, vamos a ponernos con ello. Nos hace falta un folio cuadrado. Si no lo tenemos cuadrado, uno rectangular, lo hacemos cuadrado. Como siempre. Cogemos con la regla y 21 centímetros. Lo medimos, lo marcamos, por el otro lado igual. Y 21. Y cortamos la parte sobrante. Así. Perfecto, y la parte sobrante la cogemos con una regla o la cortamos con las tijeras como mejor se os dé. Lo primero que tenemos que hacer es doblar la hoja por la mitad. Y ya sabéis, lo hacemos todo bien para que nos quede lo mejor posible. Una vez doblada, doblamos la esquina superior derecha aquí, a este lado, como veis. Aplicaros en las dobladuras porque es lo que va a decir si luego va a estar bien nuestra rana o no. Y esta parte al opuesto, al otro lado. Genial, ya tenemos un cuadrado hecho. Giramos la hoja y hacemos lo mismo, esta esquina a este lado. Una vez que lo tenemos así, ojo porque esto es un poco complicado, pero no mucho, cogemos y doblamos esto así para crear un triángulo. Mirad, así, y aquí hacemos un triángulo más perfecto que podamos. Así, genial. Y hacemos lo mismo del otro lado. Vale. Una vez que lo tenemos, tenemos que doblar las esquinas arriba. Así. Esta igual. Y estas también. Lo mismo, hacia arriba. Y estas igual. Así hacia arriba. Vale. Perfecto. Una vez que tenemos esto, la esquina de arriba la doblamos hacia aquí. Mirad. Sí. Y esta igual. Así. Bueno, vamos a hacer lo mismo con las cuatro. Y esta es lo mismo. Perfecto. Una vez que tenemos esto así, vamos a doblar esta, le damos la vuelta y doblamos una de las esquinas para arriba, justamente que hagan una línea recta con estos dos puntos. Tal que así. Hacemos fuerza y genial. Y ahora hacemos una línea recta con estas otras dos esquinas hacia arriba, tal que así también. ¿Veis? Y está lo mismo. Así. Vale. Y ya lo tenemos casi. Y ahora doblamos esta parte para arriba. Hacemos fuerza. Y así. Y ya tendríamos nuestra rana saltarina. Y ahora lo que podemos hacer para decorarla es ponerle unos ojos, como yo he hecho antes. Así y así. Las podéis hacer, vamos,
Podéis ponerle colores, podéis hacer lo que más os guste. Y si queréis que salte más, lo dobléis un poquito más. Como así, por ejemplo. Y aquí tenemos nuestra rana saltar. Yo, como veis, he hecho diferentes. Que saltar, lo podéis hacer de diferentes tallas, como queráis. Podéis hacer carreras, lo que sea. Según lo que os apetezca. Así que, eso. Esto ha sido todo por esta semana y os espero la semana siguiente. Adiós.